Haino hai mangkwthwi mankha lama ganao kwlaijak Tiprasa khoroksani. Salsa swkangono Jampuijala RD block bai khopjak Ujan Goinamara o khoroksa Tiprasani mangkwthwi manlaimani. Aboni yagulono haino hai mangkwthwi manlaikha. Korbuk bwkhasteni bising khopjaknai New Gomoti Village Goinong Para Bru Sornati Camp amchaio bisi 27 umorni mangkwthwi mankha khoroksani. Mangkwthwi mannani mung Monkima Riang. Patima thaio phai sok paikha Nutun Bazar thanani OC, Korbuk bwkhaste SDPO no khobwi Gomoti hangkorni SP tei juda juda naimwthang bodolrok. Thwinai Monkima Riang thwimani patimungo romjakha khoroktham, romwikha Nutun Bazar thanani police. Koktwmani bisingtwi saimankha lai thanai kwrak salni horo khorokbwrwi bayap miliwi chuwak nwnglaimani aro Monkima Riang bo haino tongo. Monkima Riang achomsano thwimani patimungo bini logio chuwak nwngnai khoroktham bayapno romkha Nutun Bazar thanani police. Tei abai baksa chaya khainairokno romwi kwrak majra rwnani bagwi tong kosong lukurokno logi rwnani kok kwcharkha Korbuk bwkhaste SDPO Gomonjoy Riang tei tongo hangkor, repeat, Gomoti hangkorni SP. आ रहे हैं, क्योंकि हम लोग एक खतरा हो गया, इसीलिए हम लोग आए, उसको न्याय चाहिए। हम लोग को बोला न्याय चाहिए, जो तीन आदमी को लेके गया चाहिए। हम लोग बोले नहीं सर, सही होगा तो हम लोग ये होना चाहिए, मतलब जस्टिस मिलना चाहिए, इसे तो बोला। ठीक है, bo naidi he, chingket ma, ta o jeta ang numo, oro purbe anchi question ni oska ain kau bai khe. Hothat khe, hothat khe balai, hothat khe bulai mo. Ska, nung bai ang, ta bo bai ang. Kuno nuk phano le sibo sile, chwng ma ta bazar o, kowo joton bari o, ba jekno arak nung le ha, nung bai ang. Ang no thapra re ha, broi. Ang bo no thapra re ha, broi. Ake bo ang no bithi da to ang no tang hi ha, kau kowo. Ang thwi tha. Abo din mano khe sudden provocation es. Abo di khe goton ang lem se bo. Nchi ha. Ar no klek na le ke. Kintu roni ro bai phaimo. Bo khe tma. Bong tre bino jeng phono. Tre bino dusai enma. Bini je evidence. Aro no tongkhe aboni tre keha no thepa enma he ti amse ska bo. No. Bono khe mo ain basa o. Cha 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 ya khe tre ma khe motorcycle khe ta hui de ya do tha. Mayang to ha. Akhe ma bo gotona khe paiye. Gotona poro bo planning khe ha do. Khru bai chung ye planning khe ha. Ang brekhe khe khe yo anai. Are de. Sre khnai ro jotto, sre khnai ro sri ru di nai di. Para, para chung kau tha to anai. Akhe bodin ma para chaya hwai khe. Aini apa phong tu tu. Bono le chung spare khe nai ska. Thik hai? Indem chia. Akhe ndro police no help khe wan le ke. Thik ase. Police no help ma khe nai chung. Chung pho ma tang ya do. आपसे बात करी है, पुलिस आपकी मदद के लिए आई है। यहाँ पर हम, जैसे आप तो एक कम्युनिटी बिल्कुल इंटैक्ट रहते हैं, तो यहाँ पर थोड़ा कम आना इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पर ऐसा कोई law and order issue होता नहीं है। पर आप भी हमसे जो है, जो जिस प्रकार की मदद है, वो हम आपको प्रदान करेंगे। इसके अलावा इस केस को हम पर्सनली, मतलब मैं आया हूँ, एसपी हमारे, मैं, मतलब, SP himself has come, उसके साथ हमारे आईपीएस प्रोबेशनर भी हैं, वो भी आए हैं। तो इसको बहुत सीरियसली ले रहे हैं हम घटना को, और जो भी इसमें जिसने जो इन्वॉल्व रहेगा, उसको सज़ा मिलेगी, ये हम आपको अश्योर करते हैं। और आपकी तरफ से हमको थोड़ी जितनी मदद हो सकती है, क्योंकि घटना यहाँ पर हुई और हम तो बाद में आए हैं, तो जिसको कुछ भी अगर जितनी भी हेल्प हो पाएगी आपकी तरफ से, तो आप पुलिस को काइंडली करिए। Wng na ble? Thik ase, abo kau sari no sir bai, sir phaimo to aring ya. Bong to ekjon IPS, IAS, ani to onek ma tani bro to saikuk lakmo se. Bong din ma bru phaimo tma bo. Mane gotona no ktor khe nung si chole state khe. No para bru state khe bo nuk tundi to khe chole to khe jene. To khe mo no tin jon atnang tha cho. Thik ase, police no kintu help le ma khene. Ska. প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা।